Ata ti bagbagakon kay nasabattan. Apay, kasta ti itsuraenyo? Uy, Fransay, mayat, ah. Talaga mo na. Kumikitan ka buhay na. Pinagrigrigatak nga binunag, tapos isubli. No kayatmo, sika ti agisubli. Ibuatko kaniamon. Sige, siak ti agisubli. Ngem idiretsok di barangay hall ata. Ket taek man ti paglalainganyo nga dua. I'm the time turn the table. Should I be able to find you the man? You still remember I love you. You say I'm doing well. Kita-kita mo, ah, baka damot tao. Apay, kanino Eric atoy, ha? Kini Manong Andres atoy. Baka matiliwna ta, jay. Kaya, jay, siak bala. Ta makasulit ta met kaniana. Tao, tao. Awan, awan, awan. Sika man bagkat, ha? Sika, ah. Kabayo ka, napigpigsa ka bagkat. Saman, kabanbanwagam, sikan. Basta sika, ta, kua. Saan guyodem lattan, lattan. Sika bagkat, napigpigsa ka. Kaya, abaga lang, abaga lang. Partakam met a bintong ni, baket da makakita kaniata. Sika gumagbagkat, nakadagdagsen nga ta. Reklamo ka lang nga reklamo, oh. No intaray mo ka man, ta kabayo ka met. Tao na to. Kadu lakit ti sao mo nga, napigpigsa ka, garud. Sika ang nga parpartak agtaray, kabayo ka, di ba? I found someone. I finally found someone. Oh, ngayon, bagay ko, ah. Takam. Takam. Wait, wait. Ata ti bagbagakon kay nasabattan. Apay, kasta ti itsuraenyo? Uy, Fransay, mayat, ah. Talaga mo na. Kumikitan ka buhay na. Akala niya ta? Jay, naporsiento mi. Huh? Basta, ah, madi kayo nga, kua, gaggaget kayo. Madi, adi, sabasabali ta aramidenyo. Ni, adu matin, ah. Pangmano mga kilata, yung naporsiento niyo. 50 lang. O, di ta, tagkudwayo, tag-25 kilos. Ayos ata. Mayat ata nga aramidyo. Good luck kaniayo, ah. Takan ko, ilako mi pay, tagkakuarta kami. Data, ti kayatko kaniayo, kahit, sige raw, nay. Butang kayo. Sino ti baka? Sakon! Baka maligatan kayo, eh. O, sana, oh, kanawad ka ni guide. Mas jay? Oy, bada, pas Ah, mas jay. Sige raw. Oh, sige. Okay, ayos, ah. Thank you. Sige, Andres, takan. Oy, basta, dumiskarte kayo ti pangkuayo, pangkanyo. Ay, sana lang dagiti, ah. Kumikitang kabuhayan. Talaga, dagiti, ah. Talaga, awit, ah. Kasi, ati ko, tambay, mo na dumiskarte. Intong, guri ka man, babampay lang bait. Ano yan? Delikado ta. Apan nabilangan di kinabanna, jay. Badi ka madanagan, badi na bilang ni Manong Andres. What? Sabagay, ah, namati met kaniata. Tinulungan na ta pay. Badi na mapansin na dyan, magpalong mata, jay. Tagaruday, ta may lakutan. Tan, sika mo tagbagkat, ah. Sika. Nagsakit-sikot ko. At tikas ko ni nasakit garod. Sige, Rob. Nice. Itan, agsada to ti lugan ta. Nay, madi may bagbaga, tinakaw ta to ya. Woy. Makanta makadingdog dita. Bala. Madi nga bilangan natin. Bay mo ti lugan, ay. No madi na mapansin na irik na, takawan ta man ay maysan. Woy, sige, sige. Subli ta ulit, jay. Naggrigurma ditoy. Saka na itakaw-takaw nga bagbagayo. Naspaktan bintaw. Di mas tuturugan tao, nagringgor kayo. Ano di pagtutungtungan yung takaw-takaw? Agtaya, adda gamin natiliwan mi agtatakaw. Hoy. Pinagbagam min, ah. Uwe! Kasla madi adi ti pinangdengngegko, a. Apay, naggapuan natay, Ray? Kinaporsientuanmi, a. Apay, ania pinagkunam kaniami, agtatakaw? Supay, a. Porsiento. Dikayo pay nga nakita nga sumalog ti taltalon. Saka kasla mabigbigko a ta sako natan, ay. Mabigbig? Nagadu nga sako nga kastoy. Mabigbigmo pay. Mabigbigko ata nga sako, dati paglasinan ata. Paglasinam koma met. Baliktadem a sako, dati letter A nata. Kitam? Sikami nagbilag ita di kalman. Nia, dikayo makasao. Dikayo la agbain, apay nasayaat dagita nga aramidyo. Lakayankayon, paurongkayo met. Dikayo la agbain, lalo sika, bayaw mo pay aday. Sika met, nagad-adu pay la utangmo kaniana. Tinakawanyo pay. Pagrigrigatan nata di tao. Nagadu la ngarud nga agtatakaw ti lubongen. Dumagdagkayo pay. Kayatyon sa nga agtrending. Ni Bintong a. Ni Bintong ti nagawis. Siempre, gipitak. Pinatosko metten a. Hi! Lakayankan, ammom nga madi, sinurotmo met ata ubing. Sika met Bintong, lumalakayka nga lumaglaglag. Nagadu nga isungsongmo, ata pay lakayan. Panunotenyo nga nalaing a kita ar-aramidenyo. Ta kababainanyo met la ngata, sikayonto met la kakaasi. Asidegkayo nga marunot ti lubongen, awan sa pay ti naramidyo nga nasayaat. Ti nasayaat nga aramidenyo, inkayo isubli ata diay nagalanyo. No insublimi atoy, pagsasakuannakami ni Manong Andreson a. Talaga nga makaungit aday. Basta, subliyo ata. Sige man, sika man ti takawanda, isimanaka pay. Pakitam mo ti kasdiay. Pinagrigrigatak nga binunag, tapos isublek. No kayatmo sika ti isublek, ibuatko kaniamon. Sige, siak ti agisubli. Ngem idiretsok diay barangay hall ata. Ket taek man ti paglalainganyo nga dua. Sikanto met, sumungbatkanto pay la ti pabalagbag. Kayatmo maipabarangayta? Ibagbagam lang ata, ta badika met nagbagkat, badika met naparigat. Agpinnatudokayo pay lang, panyo kadi agsubliatan. Ta baka agmurmuryo ta di maimbagittan. Inta gamin isublin, tan? Sika ket nagbagkat, nay. Sikan, sika ti nangisungsong kaniak. Turbo kay ti pinagturog. Nagadunto mga pangidiswam, di pay abay ni Baak. Ammok garud na radiay ni Baak.